Veni, vidi, vici. Poème de Victor Hugo. Extrait du recueil Les Contemplations. Poème lu par Cécile Belluard. J'ai bien assez vécu, puisque dans mes douleurs, je marche sans trouver de bras qui me secourent, puisque je ris à peine aux enfants qui m'entourent, puisque je ne suis plus réjoui par les fleurs. Puisqu'au printemps, quand Dieu met la nature en fête, j'assiste, esprit sans joie, ce splendide amour. Puisque je suis à l'heure où l'homme fuit le jour, hélas, et sans de tout la tristesse secrète. Puisque l'espoir serein dans mon âme est vaincu, puisqu'en cette saison des parfums et des roses, ô ma fille, j'aspire à l'ombre où tu reposes, puisque mon cœur est mort, j'ai bien assez vécu. Je n'ai pas refusé ma tâche sur la terre. Mon sillon, le voilà, ma gerbe, la voici. J'ai vécu souriant, toujours plus adouci, debout, mais incliné du côté du mystère. J'ai fait ce que j'ai pu, j'ai servi, j'ai veillé, et j'ai vu bien souvent qu'on riait de ma peine. Je me suis étonné d'être un objet de haine, ayant beaucoup souffert et beaucoup travaillé. Dans ce bagne terrestre où ne s'ouvre qu'une aile, sans me plaindre, saignant et tombant sur les mains, morne, épuisé, raillé par les forçats humains, j'ai porté mon chaînon de la chaîne éternelle. Maintenant mon regard ne s'ouvre qu'à demi, je ne me tourne plus même quand on me nomme, je suis plein de stupeur et d'ennui comme un homme qui se lève avant l'aube et qui n'a pas dormi. Je ne daigne plus même, ô ma sombre paresse, répondre à l'envieux dont la bouche me nuit. Ô Seigneur, ouvrez-moi les portes de la nuit, afin que je m'en aille et que je disparaisse.